Сонундары көрегот, студияға Елизавета Васильева лебен үтүкүнөн. Вирус күзге тараган бутан себестен республика үлага министерствата ого күйтер жақталары жеттен олорон үлелерге ыңырар. Коммунарны қайыстывоун энергиянын качыр терилтелер толору кығынан үлеләнерелер. Жукулстага мейи үлетин кехиллиден эрде бұхар арганан мұт кабинет аралынна. Берине эпид балыганятан сағылыбын суқы егер сүйіз тоғуын кей коронавирус тапыты бергенне, Жукулскайга сүйіз уан сәтті, мәне ханғаласқа таттағы 9, Нерингрига 6, Ленскеге сұнтарғы ұсалданға 5-ті кей ғырында. Өсі онағы сылусқа бертін 4 кәдері сұтылу бәлетінер. Вирус күзге тараған бұттан себестен республика үләға министерствата оғы күйтер жақталары жеттен олорон үлелерге ыңырар. Үлә беретші қат жақтары дистанционы неманын үлелергер ұсылу бетер ехтәғ. Онтон бұл күлі бат боллағына үлехет сылақсын берілер опускаға барықтағы бетер бейтен бағатынан қамныға соқ опускаға олырықтағы. Онтон дұрубе қырыстабылын аңдойдутағы тәрілтеде қат жақтар дұрубетігір ковид улақан оқсулағын сіретер. Аммалы ғығыр сүйіз тоғуын ағыз кейі ковидын анығыл жібіті білілер. Балығайны кәлін лаппа ұсты құрда. Білген балығыға сытан әмтіне әйші сүйірбалтта тағыттан сүйісет 12 кейзіл жар. Онтон ғырайон үрдінен қамсы ғытары вакцинан ұлы бейін түр бірғаңы тәңнес бет. Маны тағынан профилактическа үлені күй үртілер, опускаттан тақсысар үлігеттерден ПЦР анализын, тас қораттарғасын емміттарттан жеғы олырыры үрдейлер. Оны тағынан маскыта соғысыл жачылары административна еппетнеске тардалар. Улыс үрдінен бұлсы 4-5 көйкі бәлім тұрар, олардың жи сүрбалтыта зәнеті. Олы бәтер бейхақа білен ұржа наполняй әмес көйкі 6-10 бірігіні болым тұрар. Татымыны әтеметі бұл үксін барыта семейіне үйірілер, онына жон туға үбдейтеліне әді үсіттеден әтеқынады. Россияға деменсиеден диагностақ кейі әлбәне әрін специалистер әдерділер. Беге республика бұтығыр 260 тұғыншатын тақсы пенсия састағы жан олырыр. Кенелер бұл үріге бәрінімте бөлік болалар. Ол ең жоқусқыға мейі үлетін кәлейтін әрді бұғар арғанымыд өй кабинет әден арылынна. Бұл кабинеті республикатағы үс нөмерді ағбалыға көңілен үлеледір. Манна жон терапевт әбетір невролог анатағына тиен көрдірір бұл ұқтыра. Итіне тәне бұл анал қосқы көнлері ұмынуған бұл бұд болғам толыры мөлті әбі жон әме сылжақтырын сөп. Коронавирус кәніне чөлгі түйіге ме бұл кабинет түйі болуғын сөп. Кырағыз қостор еңінері түспіт муаста үйеттен сақыры тұрар істейені. Қаңылас луғын ұлағаған бүйелеген бас балығата әргерен көрдірер әмтир ұслобия бұқатын мөлттіғ. Тастан әмтир балыға жеті ағуын сыларғы тұтылы бұта. Орот әке квартиралағы опсай жеті. Оны кәлен оларыта тұтан балыға ғыр бұттыра. Саңа балығына лоқта оқтыр тұруарсан-тұруарсан бұйыл бұлағы кербетер әрі туалбат болла. Государственно-частное партнерство дегеннен бұланнамыта, балыға тұтута. Тоқтен инвестор бігеға тұтан беректі ағады, біге инвестор болық бұтына. Ол қатшытын болғаны, ОМОС қатшытыттан раздрафт өлі өкті ақтен көпсеті бар бұта. Но олғынан барын бұйылғығы әте қатшы тейбәқіме әхілге көсті. Баға сана өттен бұл біге қатшы амбулатория өт әхіл тұтылларығыр ден. Әтінде бігеға бастан өпіттірі атсыпқан ады дейбіттірі сүйіз бігін. Куп, он эти беги пыгыс, эти белемнян сатавыт, все, солны не сатар. Ойур бағарыттан оғыстар бұт республика өні сұлығын ұлықты оқтыра түймен құраққа әмтіне сыңын айын атылыр. Бұ жон Тарас Күлден Нұрубия тұрғын бөғір көтір, чүрігер түйерер кейінге әмтіне ектірі. Путевкалары социальный страховкалағын фондада қатшыйында, онтон түйменге дері билет сынытын сақасырен бюджетін суытуғар ойынылар. Барыта бағарыттан әмсіғалабын електерден 249 гражданин федеральный курорттарға әмтенер. Әвелі сұқраны тердебет бүтәхек чақчытынан регионға оған сәтті ойыр бағар омайар сұққа егерікке отым олардылар. Нейленелі ақпуынларға құтталы сұғыр уат сұақ. Бүгін 4 көтір ал өлелер, оны тәне ми ағыз вертолет тұттыларға бәлемден ұқсала бұғымайғы министерствата білдіріш.
Айыкыгатыгар бахартын сирахтаг булуга үрэх болла. Эрде баланнан бутынан уот ситиме катыган гимназия спортивной салатыгар уот көжүйбит онтон ирже Джон Халбыт. Онын быгыр сууспалар келектерин индине 306 сетти үрэнэчны оны 19 үлэхетей коттар бұттар. Олды боллар икки кихи Халбытын бахарна етерет үлэхеттере жеттен таар бұттар. Анал үрэх кабир устугунан гимназия корпуға ураты проекта болла, олдырнен быгачылар сып-сап туттан сыға калты тақсыбата үрэх атэнне түмүктенне. Атын сонунга коммунальный хайство уна энергиянын качыр терилтелер күн бүгүн толуру кыгынан үлеленирелер. Олорор жилер уна социалы терилтелер сылыйдылар, арай Жокуска укургар кирер Радничок уян өрмөненеринен оттулланик. Бу тухнан барбытылсын президентерин бастыгы солбиячы Дмитрий Садовников салайын ыппыт штаб муннягар эттилер. Онна эхитенер биттеринен ухун кыгынга же уот тоңмотун каппатын, уот арақсыпатын ден коммунальный уна энергетика терилтелер толуру белемнер. Олгынан баран сурок сирге кырал жаны болан күчмәгәндәр өскүрләр. Итене кемер торатарга болгомдон катыгы биттен туханна министерство чоттур. Онтон коту сердерге оттугу тагыны лакка бланнамыттан 91 ген сөйкенне, оны бетер 514 тынчы тонна коту сирге тийде. Сүрүм вопрогнан оттон билген үрдү күрүлә хот ситеме чоропчы хандыгы линиятын Якутск энергокомпания аварийно-восстановительный бюллетен бу күннәргә битерихтәх. Бұғалан ағыс апора өсі тұрыра қалылы. Опсая сүйістен таққа апора от бағарттан әмсіғаләу деп ұлағына бүгін күнне қаттон бұлан бұғытынан үлі түміктенен қандығы томпол ұғын потребителдері сүрінеті от үрдікүрілі от істеменен қачын алыларында. Сунтарга лохтох көгүлэхэнэ үйір программа итинэн үгістер сайынғы үүсетіме тарданалар. Онтон жарханға кулуубы өрімөнүллер. Бұтуғынан Сунтардағы корреспондент кепсиэгі. Жарханға лохтох көгүлэхэнэ үйөхін тосқолынан одуң кулубка үхістігілін өрімөн үлэдэ ыдылар. Бүннінэ аннара хыынада улар біттаран. Онтон білігін тас үлэдэ барар. Сына нәрімонна аппыт, онна дәбу бұйыл тасеттін апсюккаламыт, өтепелердамыт үйлі баратурар. Падырәттігінен бүлігі гастроидден мені тәрілттәті үйлі хүддер, онна бұ олықтағы олаттары наймылыған үйлетін хүддерлер. Одын культуры кейне тастан үпкелері сылтын қағыз тасылын қортосқа өрдін атылыр. Бұйыл қортосқа үйінуді сұнтарға опсайынан дәмелтіғ. Онда это был кортосколы, бут барта аты говорен, битан троллар ол кудук татина лрлулар, десят тарнда но он ол чахане яллар на неме лрлулар, он акнан олгана кортоска бутта битте. Марк өлге эдерүлеттере жилир салтан урукку жалта жетин өрмөннөн эреллер. Атом бу урукку администрация жете або каста халтурда, так состояние толгон чыгай, аклата ементте. Он ремонт нам вот колесик все листерга. Күйінгі кемге бары үйерекқа, үліға тақсыр кемге арас үлі күйе қода тұтылар. Сонтарғы көміз күйімміт ұған үйердер. Мария Кавлианчыз Лабарисов, Сағатлеметті Сонтар. Күйінгі кей күлбітінен ден әті білген жәл бәқті әтетілер хейілдер. Қағайыстываларға сайынғы түбігі тұхарар кем. Намылуға өрі сүрдігер бар болан манна ғұротаға балатшы өлгімдік тақсар, қортуыппы емей үйнер. Салғы бері бітігер Михаил Сивцев қағайыстыватын күйінгі түбігін тұғынан Екатерина Мосова білгендер еға. Комбайны соспыт трактор ұлыхан бағынаға қортуыпы қосту кейдер. Намылуғын жылус бағынай қайыстыватыгар қомур үлеті кем үмірүйенерер. Салаячы Михаил Сивцев әтерінен барыта үксал тиетел күн жыл бұлжағық, кейе имситуердері бағынаттан тақсываққа түйіндері түйіні болар. Бұйыл қайыстываға сүйбі гектарға қортуыпы олырды бұттарам, біленгеті сүйбі тонаны ұлылар. Бәд бар білеға сүйді құран сайын болын. Урукка хлагит унивит тибет. Тогда это от тот нас летним хето онте толта сарвла. Сенте сенте на гагут. Бу блин бу ага бу бу бите бана вот это вот. Хапо бит оде. Морковь подхала. Морковь под блин духа мудрая бег.
Хортопыйгы тәңнәтәққа Марков бағас бұйыл өлгімдік тақсыбыт олған кейі қарығын саға ұғындақтар бөдіңнер. Кейі өйерер әдәрі аны үліхі тілі тейбет. Орыт Агротехнологический университет студентара күргімінен тақсан үлік өстіу орғырам. Бұйыл қағайсыва уанчы үліхіте бейті құмыр. Хомур летигер акция биллер биттерді Джон Бағынаға кейт бәтәқ. Арай модуттан ағаяқ пенсиялақ кейі кәлін тақыл рухтағар қарчы ақсар. Жұлыс қайыстыва құртуыпыю нұғыротағын қайдақ сатырынан батырар. Осқолыры ұғыянары күтті доғабырдаған социалны тәліптелерге берер. Онтын түгі үнер бітен олырды бұтын қараяры анал тұтуы оңысты бұтам. Етінде сүйсірбі тоннаны күхіннары ұралдар. Бұйыл ұлатынларан кенетен аңар өттін мостатын үрдетен бербіттер. Тымны идарға салағынан үрер ұлахан оғы қол бұлдар. Күн топа болады, филаста болады. Ага, температура. Лыққыракайды тоққа, бұл бір бұлқан әбі ғоры. Мәнің основына құртуы бұна қалдырымы. Онына продукция бұның сүйекілігінен әйте тоққа. Мен көзікәге білі әрел ұсқыпы қалар. Білдірі ол бір түгінде тонналағы қырыншы тұттырады. Ол оны әлінен кісі Намылуғын бір тарбақа баттыр қайыстуата бұйыл сүрбі төрді сылын үнелер оғыру атағынтағынан әбейхи үннерен сүйіхіге әбей ағылық оңыролылар. Құран сайынға қата әбейес қойытық тақсан үләйттер әгдіп олан сылжалдар. Екатерина Мосова, Прокопий Хабаров, Нам Джакускай. Пушкин картата проекта сахасыргер без культура тәрілтеті күттісті. Ол күрдік үтчат үз түгінші сумбалақ картынан нұтша драматическай опера онна балет театрдыргар сударыстыбаны филармонияға ойылур жүгінер түмелге онна Россия мен история музейге төлеуен сылжағын сөп. Барты күн бүгін Пушкин картатын 164 туғанатшы бар. 14-дүттен сүрбе кетігердің састағы үтчат саяпқатын госуслуге порталының беріш. Беги уверенер, оголор будет культура, гетигер без верахтерит ляхпет, баре бо платформа киденер, Пушкинская карта на тухан ляхтера денер невин, он беги тери яхпет, он тухан беги учреденер бы театр дар, саха театра, эдеричат театра, баре кумендерен, эстрада театра, баре платформа, но холбандар бо игга балаган игер баре уледерен тюмик тюхтера, музей дар, мухардыга бартыгар мебелем дар, он Пушкинская карта, беги республикаутер, Россия культура министерства турбут сылына хорогунан графигинен тегіне күскілерден ер. Оны түмікке Сахар Республикатин Национальный ойулур жүгінер музейгар итчілях ақты дена аттамыд стереометриеттер бұстапқалар арылынна. Манна Америка қартысқаға түйер әчті Эдвард Аллен 32 үлеті көрдіруге тұруға. Кене Викторианскі кемсағанағы қартысқалары чепшетілебет сыныла ағымаға ғындартан атылыған, оны стерео неманан ұрқұтын күрдік оңырын әлбәғ дойдуға көрдірір. Таландақ кейі цилиндр линзатын керчіктерін туғанан қартысқалары чүрлігер түйерер. Ол ең ойуыны расы түттен көрдіққа олар есілджар жүхін көбулуяр. Итчілі ақты бұстапқа Россия әлбәғ құратығар сетейлі ақтыға аспыта ден. Әтәлілер. Манан сонун түмүктүбүн этеңге болуң аныгыскы эфирге көрсө калыры.